الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. حكم الصلاة إلى غير الكعبة خطأ. Ламаз даре хьала хьукма гӀалата ваьлла, тӀаккха КаӀбате вирзан воцуш. وإن صلى إلى غير القبلة لغيم أو غيره بعد الاجتهاد والتحري جازت صلاته ولا إعادة عليه. Нагахь санна ламаз дахьа къиблате вирзан воцуш, мархнаш йолуш я тӀаккха иджтихӀад къа а хьаьгна, къа хьаьгначул тӀаьхьа шен ницкъ ма кхоччу, КаӀбат мичахь ю, къибла мичахь ю, хьажанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и гӀалата а валахьа, цуьнан ламаз кхочуш ду, ولا إعادة عليه, ламаз юхадан дезаш вац. وإذا جاءه من يثق به وهو يصلي, нагахь санна ламаз деш заман чохь тешаме верг тӀевагӀахь, цо, тӀаккха, хаам бахь цуьнга, بجهتها فعليه أن يبادر إلى استقبالها وصلاته صحيحة. Сихо ян еза цо къиблате верзара, тӀаккха цуьнан ламаз кхочуш ду. Шархьангахь боху билгалдеш шайху, حفظه الله تعالى: إذا اجتهد المسلم في استقبال القبلة فأخطأ لا يخلو من حالين. Стага, бусалба стага къа а хьаьгна, къиблат мичахь ю хьажан, шен ницкъ ма кхоччу, цул тӀаьхьа гӀалат валахь, цо нийса ца дахь къиблате ламаз, шина хьоле аралуш вац, ай ши хьолангахь ву иза. Хьалхара долу хьала: أن يكون في مدن المسلمين, бусалба махкахь волуш. فهذا ليس محل اجتهاد. ИджтихӀад ян дезаш хьал дац кхузахь, ай къахьега дезаш, хӀунда аьлча хаьттачарна ваьлла волу дела. لأن القبلة في مدن المسلمين معلومة, хаьттачарна ваьлла ву иза тӀаккха, къиблат бусалба махкахь йовзуш ю иза. Так, وإن لم يعرفها، فإنه يستطيع النظر إلى المساجد. Ца хаахь, хьажа йиш ю цуьнан маьждигаш мичахь ю дезан ду. ويستطيع أن يسأل المسلمين, иштта бусалба нахе хатта йиш ю цуьнан. فإذا اجتهد مثلا وجاء إلى الفندق في الدولة الإسلامية وصلى مجتهدا باجتهاده هو, нагахь санна и ламаз дина гӀалат а ваьлла шен иджтихӀад царний, шен къахьегар царний, хӀокхахь ю къибла аьлла. Ламаз дина цо, цул тӀаьхьа ша Ӏаш метте хьавагӀахь, бусалба махкахь волуш. Цул тӀаьхьа цунна билгал далахь, فتبين أنه صلى إلى غير الكعبة, ша КаӀбате ламаз ца диний цунна билгал делахь, цунна тӀера КаӀбате дӀавирзина хуьлийла, муьлхха а, малхбалле хуьлийла, я малхбузале хуьлийла, иза къилбане я къилбаседе, башхалла яц, и цо тӀе ца визний цунна хуьунчул тӀаьхьа, فيجب عليه أن يعيد الصلاة, цунна тӀехь ду ламаз юхадар. Бусалба махкахь Ӏаш валахь, бусалба нехан, бусалба махкахь Ӏаш валахьа, цунна ламаз дар тӀехь ду, لأن هذا ليس محل اجتهاد. ХӀунда аьлча иджтихӀад ян езаш, къахьега дезаш меттиг яц бусалба махкахьа, къиблат йовзуш ю иза, къайла хӀума дац, билгал ю иза. ШолгӀа долу хьала, إذا لم يكن في ديار المسلمين, бусалба махкахь Ӏаш вацахь. كأن كان في ديار الكفار ولا يعرف المسلمين ولا يعرف مساجدهم. Масалан, керстанашна юкъахь Ӏаш ву иза, бусалба нах ца бо иза, я маьждигаш а ца до иза. أو كان الإنسان في الصحراء, так, я гӀомар арехь ву стаг, فاجتهد في جهة القبلة واتقى الله ما استطاع. Так, къахьийга цо шен ницкъ ма кхоччу къиблат мичахь ю хьажа. فصلى, ламаз ди цо, فتبين أنه أخطأ. И ламаз динчул тӀаьхьа цунна билгал дела, ша гӀалат ваьлли. فإن صلاته صحيحة ولا يجب عليه أن يعيد تلك الصلاة إذا علم أنه أخطأ. Цуьнан ламаз кхочуш ду, ламаз юхадан а ца деза цунна, ша гӀалат ваьлли цунна хуьунчул тӀаьхьа, ламаз юхадан дезаш дац. حتى لو كان ذلك في الوقت. И ламаз дина хан, и гӀалат ваьлла ламаз хан ара ца яьллехь а, масалан, стага делкъа ламаз ди, дакъа ламаз динчул тӀаьхьа цунна билгал дела, и ламаз хан ара яьлли, делкъа ламаз хан ара а ца яьлла, ша нийса ца диний, ша къиблате тӀевирзина ца диний ламаз. Ай, керстанийн махкахь Ӏаш волуш. И ламаз юхадан ца деза боху цу шайху, тӀаккха, حفظه الله تعالى. وإذا كان ذلك كذلك، فإن المؤمن يعلم سعة الشريعة ويسرها. Иштта хьал хилча, бусалба стагана хаьа шариӀат атта хилар, дай хилар, хӀунда аьлча, فإن الله عز وجل قال, сийлахь АллахӀа аьлла: فاتقوا الله ما استطعتم. Шу АллахӀах кхоьрийла, шайн ницкъ ма кхоччу. ومن اتقى الله بحسب استطاعته فإن ذمته تبرأ. Шен ницкъ ма кхоччу АллахӀах кхерарг, فإن ذمته تبرأ, шена тӀера дерг дӀаайдина цо. وفي حديث ابن عمر رضي الله عنهما في صلاة أهل القباء إلى الشام بعد أن غيرت القبلة إلى الكعبة. Ибн Ӏумаран хьадисангахь, رضي الله عنهما, ахӀлил Къуба, тӀаккха наха дина долу ламаз хьокъехь, Къуба чохь дина долу ламаз, церан хьокъехь долу хьадис, Каъбата, ай, къиблата хийцинчу хенахь доьссина. فإنهم, ай, аят ду кхин доьссина, цу хьокъехь цара ламаз деш хилла. فإنهم جاءهم رجل. Царна и ламаз деш, Ӏуьйра ламазехь хилла ду, и цара ламаз деш хенахь, ламаз деш заман чохь цхьа стаг тӀевеара царна. Цо элира цаьрга: إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن. Боккъала пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, кху буьйсанна Къуръан доьссина, وقد, ай, аят, وقد أمر أن يستقبل الكعبة. Амар деш, сийлахь волу АллахӀа КаӀбатан тӀедерзалц. ТӀедерзалц царна КаӀбатан. وكانوا يصلون الفجر, Ӏуьйра ламазехь хилла иза, متجهين إلى الشام عكس الكعبة, ай, Шаман тӀебирзина хилла иза, бӀостанехьа КаӀбатан. فاستداروا وهم يصلون, шаьш ламаз деш, шаьш хьабирзира иша КаӀбатан тӀе, ولم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بإعادة صلاتهم. Пайхамаро амар ца дира цаьрга ламаз юхаде аьлла. لأن هذا هو الذي كانوا يعلمون, царна дойуш дерг, хӀунда аьлча и царна дойуш дерг дара. Иштта, وجاء عن عامر بن ربيعة أنه قال, Ӏамир ибн РабиӀагара деара, аьлла цо: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر. Шаьш новкъахь дара пайхамарца, صلى الله عليه وسلم. في ليلة مظلمة, бода Ӏаьржа йолу, тӀаккха буьйсанна. فلم ندر أين القبلة, къиблат мичахь ю ца хаьара шайна. فصلى كل رجل منا على حياله. ХӀораммо шен хьолангахьа ша-ша ламаз дира. فلما أصبحنا ذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏуьйре хиланчул тӀаьхьа шаьш и хьал пайхамарига хьахдира. فنزلت, цул тӀаьхьа Къуръан чуьра аяташ диссира, فأينما تولوا, шу мичча дерзахьа, мичча агӀо шу дерзахьа, فثم وجه الله, цигахьа АллахӀан юьхь ю шуна. ولم يأمروا بالإعادة, амар ца дира цаьрга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, أو لم يؤمروا بالإعادة, пайхамаро амар ца дира цаьрга ламаз юхадар царна. Цул тӀаьхьа хаттар ду: إذا كان الإنسان يصلي في الصحراء مثلا, стага гӀумара аренгахь, пустынянгахь ламаз дина-кх, أو في فندق في ديار الكفار, я гостиницехьа керстанийн махкахь волуш, أو ديار الكفر. وجاءه من يثق به وهو يصلي, и ламаз деш заман чохьа цунна тешаме волуш, цо тешаме верг тӀевахь, цо цуьнга хаам бахь, цо цуьнга алахь: أن جهة القبلة على غير الجهة التي يصلي عليها. И ламаз деш агӀо йоций. Цо цуьнга хаам бахь, нийса ца вирзиний. ХӀун дан деза цо? فإن الواجب عليه أن يبادر إلى استقبال الجهة الصحيحة. Цунна тӀехьа сихо дар ваджиб ду цунна, нийса къиблат тӀе тӀеверзар. وتكون صلاته صحيحة, цуьнан ламаз кхочуш ду, и дӀавирзина аьлла цуьнан ламаз духуш дац, ولا يبطل ما تقدم من صلاته. Цуьнан дӀадахана долу ламаз, ай, духуш дац, цо дӀадахана дина долу ламаз хуьлийла иза, я шолгӀа ракаӀатехь валахьа, хьалхара ракаӀат хуьлийла иза, ай, духуш дац цуьнан иза. لحديث ابن عمر رضي الله عنهما, вай дийцина долу Ибн Ӏумаран хьадисигахьа, чохь ма-дарра. Амма цкъа делахьа, لكن لا يجوز للإنسان أن يستمر في الجهة الخطأ بعد أن علم أنه أخطأ. Амма мегаш дац стагана ша гӀалат ваьллий хаа хууша, оцу гӀалат ваьлла, оцу къибла, оцу агӀо вирзина ламаз деш чекхвала. بل يجب عليه أن يتوجه إلى الجهة الصحيحة, цунна тӀехь ваджиб ду нийса агӀо тӀе дӀаверзар, فإن استمر فإن صلاته تبطل. Нагахь санна и цо, и шена хаа хууша, нийса агӀо ламаз цо ца дахьа, шена хаа хууш цуьнан ламаз духуш ду, والله أعلم.